Mon enga' sè pon akowa Armiati. Maddhângakan lè' ollè kobâsa sayang. Maddhângakan lè' ollè kobâsa. Yardi Budi. Mon pon enga' dhika lè', mon pon enga' dhika sè pon towa anomasan. Mon pon enga' jhâ' towa atarètan, madhâ jhâ' apèsa, jhâ' apèsa. Lamon enga' jhâ' towa atarètan, madhâ jhâ' apèsa. Iya. Muhammad Hasan Pembalian dari Cak Marhamo. Tarètan sapa? Nyaman ya sorana. Wah. La. Mon toronan kabhâr, ta' kèra toron ka Kandilis, pastè kabhâr. Iyâ, parcajâ, parcajâ. Dârâna padâ bân bâ'na, Jira. Mon ka kobâsa, pagghun kobâsa, poko'na ma' ngangghuy kowa marmo. Mon soro apèsa, ta' kèra apèsa. Jhâ' rèng bâdâ dhika, marmo ponèka tarètan. Tarik, ya. Tarik. Tarik napas, angkat suara. Lamon dhika sè Raden Rumiati. Lamon dhika ghi' ta' ngakan lè'. Ngakan bân bulâ sè Raden ollè kobâsa, ollè kobâsa. Ngakan bân bulâ lè', Rumiati ollè kobâsa sè Raden. Atarètan mon pon apèsa lè', mon pon tapèsa sayang. Bilâ matè bâ' sapa sè entara, mon pon matè bâ' salèng ta' entara. Atarètan mon pon tapèsa, bilâ matè bâ' salèng dhika ta' entara. Lamon ngakan ngangghuy kowa, lamon masang jhâ' nya'-bânnya'. Bânnya'. Satarètan ta' kèra apèsa. Nèka pottrana, nèka pottrana. Sadhâjâ bhâlâ bhântèng lakosa. Arè bhântèng, coma nabi lopot kaulâ anyo'ona saporana, saporana. Ghâ' tangghâ'na lè', ghâ' tangghâ'na padâ bâdâ lè'. Napè polè, napè polè Samsul, lè'? nyo'on ontongngaghi akarjhâ. Kaulâ mojhi, kaulâ mojhi. Kempoyaman terjudua. Kaulâ mojhi Ma' Fatimah, kaulâ mojhi mon kompoyaman terjudua. Kong-langkong sè dâ' Pa' Taher, Lè', dâ' Pa' Taher. Napè polè bapa' ora? Napè polè sayang bapa' ora? Dhu, lambâ' mola tarètan. Muhammad sè èpèkkèrè, dhu, samangkèn ampon tekka. Ta' katinggalan Romyati, Bapa' Sahri ghânèka dâri Salopè. Ghânèka jhâ' rèng seppona, rèng seppo kabâli ma' dâri Mamat, dâri Mamat. Dhu, ampon tekka sè èpèkkèrè. Dhu, sanonto Ma' Fatimah Ahmaruddin dhibi' tekka. Sè penting èkalong-polong. Tadâ' Pa' Sahri sar-pusanana, tadâ' Pa' Samirin lanjhâng omor, dhu ma' onèng apa ghi' polè. Dhu ma' malem Pa' Surya, sampèyan ma' malem. Dhu ponapa ma' alangana, kaulâ abit pon ta' atemmo. Karo ngama' padâ-padâ. Pa' Samirin, Pa' Samirin, ghânèka panitiana, Lè'. Napè polè sè raddhin, napè polè tarètan Ali, tarètan Ali. Sè èpèkkèrè ampon tekka pangaterrona. Dhu, orèng towana ampon tekka kadhi sè ajhâk. Ahmaruddin Romyati pon arassa sanonto sè akarjhâ. Èkaniyat karè sataon, èkaniyat karè sataon, karè sataon. Dhu, sè èpèkkèrè terro makompola sadhâjâ bhâlâ. Dhu, sanonto pon along-polong, sanonto along-polong. Sè Mon akarjhâ Romyati, anèko komantanana, komantanana. Dhu, sadhâjâ bhulâ pon along-polong. Dhu, kakorangan tamoy, ma' bâdhi ma' nyo'ona ma' saporana. Pak Samiren kalambhi jhâlânnè, sarong mama, sarong coplak Rumyati. Sè èpèkkèrè padâ senneng, dhu Mamat bân sè binè, bâdâ cucu dhunnya akhèrat. Bârâmma amon sennengnga, dhu ngabâs tamoy jhâ' bânnya'na, ma' jhâ' bânnya'na, bânnya'na. Mon sanonto katon padâ bunga-bunga, ma' padâ bunga-bunga. Dhu, jhâ' sadhâjâ para seppo, manabi bâdâ kakalèrowan, dhu, rèng seppo dâ' ka Mamat kodhu sabâdâ sè maènga'.